pertemuanmu ini sebenarnya Di konsep atau di konsep atau Gimana mau kon? Nah, entah kenapa ini dipikirin udah banyak nih yang akan mau dikeluarkan. Oke. Cuman eksekusinya itu yang kadang-kadang mau siapa duluan nih yang bakal dikeluarin. siapa duluan yang bakal dikeluarin? karena udah terlalu. Tapi emang lu sering batuk. Gara-gara akhir Desember 2020. Akhir Desember 2020 semua orang melewati. Cuman apa yang terjadi? Gara-gara gue naik ke wahana kayaknya. Wahana. Wahana Di kora. depan. Iya, kora-kora. Naik kora-kora terus turun batuk. Nggak tahu nggak gitu sih. Oke, maksudnya untuk stand up komedi ya. Apalagi personanya udah bentuk kan. Cuma strukturnya itu Ndra yang gua misalnya menggiring untuk membawa ke situnya yang gua belum tentu wah gimana nih gua wah gimana bener kata lu harus punya kerasahan. Betul. Dan gua kerasa orangnya nggak resah nggak dengan hal-hal yang sekitar mungkin orang sekitar ya kali ya Ya, Rasa sama samamu. lu.